Ami é kel pexeru lijeru, pexeru lijeru, ami é kel pexeru lijeru. Ora viva pessoal, ora viva! Ser bem-vindo a esse canal, nha nome é Anilton Levy. Uh, nu faze intro ku Vati, Pexeru Lijeru. Es múzika ki sa ta toma parada muzikal, uh, mas é ka se primeru múzika. Dja tinha kantadu es múzika li. Vati ten amor pa múzika, mas el é pexeru di profison. Izatamenti. I foi ku dinheru di bende pexi ki el grava es videoclip li. N ta kume, n ta bebe ku dinheru di pexi N ta txoma minis ku dinheru di pexi N ta bisti bazof ku dinheru di pexi N ta kume, n ta bebe ku dinheru di pexi. Dinheru pexi pessoal di Vati dja sta ta circula na YouTube ba txeka i bo é ben vindu a novidadi kriolu. Obi no lingua kriolu era sabi Xinti no lingua kriolu. É kuzê? É kuzê é novu tema di MC Prego Prego i Jason Lume. Izatamenti. Jason Lume, kabuverdianu ki ta sta na Merka i, dja sabe, MC Prego Prego, rapasinhu di Praia. Es faze es fuzon muzikal ki ta faze parti di si albun Dormi Bebé. Nhos fika ku txerinhu di videoclip. É kuzê? Riba mundu mi sa kore É kuzê, é kuzê Mi sa foi nha story É kuzê, é kuzê É kuzê, é kuzê, é kuzê, ei. Quarentena é videoclip di Mauro FBF, Elvis OGB i Edu KR. N tive ki faze kábula pamodi é várius nomis i es múzika dja sta ta sirkula na YouTube. Nhos txeka un txeru. Skola fitxa porta, internet populariza É la ke pes ba studa vídeo pes vizualiza Igreja fitxa porta, ma simé N ka perde fé. Agora un pergunta, abo é fã di Suzana Lubrano? Bu ka sabe ken é? Kel mina bunita li. Sima bo ka ten igual. Suzana, si bu ka sabe, e dexa-u sabe ma si obi ora ki ka ta sta na palku ta kanta o na studu ta grava, e ta sta ta faze karate, tipu kes senas asi. I pa alegria di fãs, es artista kabuverdiana sta na stúdiu ta grava si novu álbum ki tudu indika ma na nuvenbru ta sta na rua. Ah, ki sodadi obi es minina ta kanta! Nhos txeka-l na stúdiu. Kenha tanbe ki tene múzika na fornu pa sai é Gary. Izatamenti, es artista di Anju i tantus otus hit tene tema ta sai ki si dúvida é si el ta lansa-l na julhu ô na agostu. Agó, na kumentáriu djuda Gary disidi na kal di kes mês li ki el pa lansa kel novu tema li. Nhos obi un txerinhu. Sa ser difícil di aceita Sa xinti txeu bu falta Es dor ki N tene ka ta pasa Bon pesoal, pa novidadi kriolu di oji sa ta txega fin, dja bu sabe, mi é Anilton Levy, si bo inda ka inskritu, inskrevi na kanal, ativa sininhu i partilha ku amigus. One love.